La guerra contra el despertador por las mañanas es algo que casi todo el mundo conoce. Pero, ¿y si te dijera que el verdadero enemigo no es la alarma en sí? ¿Y si fuera ese botoncito, ese pequeño y tentador botón que pulsamos casi por inercia? Vamos a ver por qué esos 5 minutitos más podrían estar en realidad saboteando el resto del día. La pregunta hay que plantearla directamente. El botón de posponer, el famoso snooze, ¿es un pequeño lujo o es, de verdad, el peor enemigo de una buena mañana? Se siente como un capricho inofensivo, ¿verdad? Esos minutitos extras de calor en la cama. Pues bien, la ciencia tiene una opinión, digamos, bastante diferente. Y aquí está el quid de la cuestión, el concepto que lo explica todo, el caos biológico. Porque resulta que esas prórrogas que nos damos no son un descanso extra, para nada. Son más bien como una serie de falsas alarmas que meten a nuestro cerebro en un estado de confusión total. Bueno, pues vamos a meternos de lleno en la ciencia que hay detrás de esa sensación de aturdimiento mañanero. Porque, ya se sabe, para vencer al enemigo lo primero es entender bien cómo funciona. A ver, fijaos, cuando suena la alarma por primera vez, el cuerpo pone en marcha un proceso químico súper preciso para despertarse. La temperatura empieza a subir, se corta la producción de melatonina, que es la hormona del sueño, y se libera cortisol para darnos un chute de energía. Es una secuencia perfectamente coreografiada por la naturaleza. ¿Y qué pasa cuando le damos al snooze? Pues que rompemos todo el sistema. Suena la alarma, el cuerpo inicia su protocolo, pero al pulsar el botón le estamos mandando una señal totalmente contradictoria al cerebro. Básicamente le decimos, tranquilo, era una falsa alarma, puedes volver a dormir. Y el cerebro, obediente, intenta iniciar un nuevo ciclo de sueño. El problemón es que, a los pocos minutos, la alarma suena otra vez, arrancándonos de golpe de esa fase de sueño ligero y provocando una desorientación tremenda. Esa interrupción constante es lo que provoca la famosa inercia del sueño. Es esa niebla mental, ese aturdimiento que a veces nos acompaña durante horas. La analogía del ordenador es que es perfecta. Es como si estuvieras reiniciando el sistema. Y justo a la mitad del proceso, ¡zas!, le quitarás el enchufe. El sistema, o sea, el cerebro, simplemente no arranca bien. Y la diferencia de verdad es abismal. 10 minutos de ese sueño fragmentado, interrumpido por el snooze, no sirven para nada más que para confundir aún más al cerebro y hacer que la inercia del sueño sea peor. En cambio, si esos mismos 10 minutos se hubieran dormido de un tirón, de forma continua, habrían sido increíblemente reparadores. La diferencia entre empezar el día con niebla o con total claridad. Así que la conclusión de los expertos es muy clara y puede cambiarlo todo. El consejo es unánime. Es infinitamente más efectivo poner la alarma directamente a la hora a la que hay que levantarse sí o sí, y hacerlo a la primera, sin negociar con el despertador. Vale, el problema está claro. Ahora vamos a lo importante, las soluciones. Porque para ganar la batalla de la mañana, la preparación tiene que empezar la noche anterior. Vamos a ver cómo se construye una rutina nocturna que nos prepare para el éxito. La primera regla es súper fácil de recordar. Se resume en un único número, el 3. Es la regla de las 3 horas. Ni cenas muy pesadas, ni alcohol en las 3 horas antes de irse a la cama. ¿Por qué? Porque una digestión potente o el alcohol interfieren de lleno con las fases más importantes del sueño. El cuerpo se queda ocupado procesando comida en lugar de reparándose y eso bloquea el acceso al sueño profundo y al sueño REM, que son cruciales para la restauración física y mental. La segunda regla es igual de sencilla, y su número es el 1. Es la hora del apagón tecnológico. La luz azul de los móviles, las tablets, los ordenadores, es una señal potentísima que le grita al cerebro, es de día, mantente despierto. Y claro, esto frena en seco la producción de melatonina, que es la hormona que, por así decirlo, le abre la puerta al sueño. Y si queremos ir un paso más allá, aquí van 2 técnicas extra que son una maravilla. Por un lado, una ducha caliente. ¿Por qué? Porque al salir, el cuerpo se enfría. Y esa bajada de temperatura es una de las señales biológicas clave que le dice al organismo que es hora de dormir. Y por otro, el vaciado mental. Simplemente coger un papel y escribir las preocupaciones o la lista de tareas del día siguiente. Así las sacamos de la cabeza y evitamos que la mente entre en ese bucle infinito de ansiedad nocturna. ¡Perfecto! Ya hemos preparado el terreno la noche anterior. Ahora vamos a ver cuál es el plan de acción para el momento de la verdad, para ese instante en el que suena la alarma. El plan anti-snooze se basa en 3 reglas de oro muy sencillas. Primera, la alarma lo más lejos posible de la cama. Obligarse a dar unos cuantos pasos es la forma más rápida y efectiva de romper la inercia física del sueño. Segunda, hidratación al momento. Un buen vaso de agua es como darle al botón de arranque del metabolismo. Y tercera, luz, mucha luz. Abrir la persiana de golpe o encender una luz potente es la señal definitiva para que el cerebro corte la producción de melatonina y entienda que sí o sí el día ya ha empezado. Y aquí viene un secreto que de verdad puede cambiar las reglas del juego. El sueño no es un bloque sólido y uniforme.
Funciona en ciclos de unos 90 minutos. La clave de todo esto es despertarse al final de uno de esos ciclos, no justo en mitad. Vamos a verlo con un ejemplo práctico. Si una persona necesita levantarse a las 7 de la mañana para dormir 5 ciclos completos, que sería lo ideal, debería acostarse sobre las 11:15 de la noche. Este cálculo ya incluye unos 15 minutos de margen para conciliar el sueño. Si se buscan 4 ciclos, pues a la 1:15. ¿Se ve la lógica? Se trata de programar la alarma para que coincida con el final de un ciclo, que es cuando el sueño es más ligero y despertarse cuesta mucho menos. Y aquí va un consejo de profesional, de esos que marcan la diferencia. Si alguna vez os pasa que os despertáis solos, 5 o 10 minutos antes de que suene la alarma, no intentéis arañar esos últimos minutos. Hay que levantarse. Es el propio cuerpo avisando de que ha completado un ciclo de sueño de forma natural. Es el despertar perfecto, no hay que desaprovecharlo. Una vez que se dominan estos fundamentos, podemos empezar a mirar hacia el futuro. La conversación ya no va solo de dormir más horas, sino de dormir con más calidad. Bienvenidos a la era de la optimización del sueño, o como se la conoce ahora, el sleep maxing. Y aquí entramos en un mundo fascinante. Hablamos de tendencias como usar cintas bucales para asegurar la respiración nasal y mejorar la oxigenación, usar terapias de luz roja para estimular la melatonina de forma natural por la noche, o tecnología invisible como anillos inteligentes y sensores bajo el colchón que miden cada fase del sueño sin molestar. La idea es muy clara: personalizar y optimizar al máximo cada minuto de descanso. Pero ojo, que con tanta tecnología a veces se nos olvida lo más básico y, curiosamente, lo más efectivo. De todas estas tendencias, hay una que está al alcance de todo el mundo y que tiene un impacto altísimo. Lo que más influye en la calidad del sueño profundo, esa fase que es crucial para la reparación física, es la temperatura de la habitación. Mantenerla fresquita entre 18 y 20 grados es, según los datos, una de las acciones más potentes que se pueden tomar. Sin embargo, toda esta tecnología y esta búsqueda de la perfección traen consigo una paradoja, una nueva advertencia. Se llama ortosomnia, y es la ansiedad y el estrés que genera la obsesión por conseguir una puntuación de sueño perfecta en las aplicaciones. A veces, la propia búsqueda de la perfección se convierte en el peor enemigo de un buen descanso. Y claro, todo esto nos deja con una pregunta flotando en el aire, ¿no? Con toda la tecnología, todos los datos y todos los trucos a nuestro alcance, quizás estamos olvidando la herramienta de medición más sofisticada que existe. Y si el verdadero secreto, después de todo, no está en una aplicación, sino en algo tan simple como volver a aprender a escuchar a nuestro propio cuerpo.